Dak Samsung Sing ti apai biria long dharna ini nangkok athepi alamang la hello je prab jin pen non karbiang long la autonomous council long sharing hoi long kang ni bom made joint secretary Tensing Rongpi alang li phan kala in charge pen hek plot nangji tapen alang li andar long kameklem mante authority andar long kameklem Mondol SK alang li tom phan ahau ka kang sai padowek nangji pu pensi ni tona sodana ni nang kok lo asi point was nang li tonang than po alang li Tensing Rongpi phan ni tum pipo si pinida erset pungset pen dharna dona ko theke alang li anoles ke to ko ka joine tapen alang li Mondol SK la rongojo ke survey da ma tumlong asitina keng bolong da alang li anoles do alang li advice pensi pinya ni lapuson forway long alam kinang klang nang kok lo lasi number 1 point ni alang li tum ke chok che Tensing Rong pitu me chok che ki pu ke jongam kang tung bang ke longle ahem phu chichini ne pin pen longle ahem phu chichini ne pin pen latum pota ka bonai ka chong hu number 1 point number 2 point bang ke pota nang bonai pipo pu amen pen pota nang bonai pipo pu amen pen Mondol SK atum longle ka che thak dun beneficiaries tum long number 3 point bang ke longle che thak dun de da phit hala Mondol SK tum long dun lok aphiran ta hala kache thak tang long le long da 40-60 agreement kache tok ang thek nitung paklangji number 4 bang ke beneficiaries atum lamthe isi Mondol tumhan karju aputhak alang lituma tangka undertaking at aphita tangka kang happy number 5 point bang ke 4 lane long ke krongpon plut along le kanahok dun wek abang photum chichini ne pin pen adak number ke paprai pi la so dak number ke pa prai priya long la Mondol SK no choma tha bangke dhori log a family men akor men apunu men asomar men along mena long bangke Mondol tum amena cibitan ando number 6 bangke nilitung ke jong tu kang tung bangke 4 lane ke phopen ke phophe pin along leta 4 way long tangka ke long dun abang phutum do lasi lapuson nang ceplang long loke lake kala amena jungjung ke to awi pulotang te Mondol SK atunta lapaan ke angthin cepat he hai he ma pusi nitung kar bilochar lia song pen jongnam nang koklo lapen aku do thulang non het jong nang litum social media lapen nang litum news am bethara ta litum theglong lo je RC herlang yaro office long ta cheteng khengdut manja local team pua apen da yaro office long ke do Mondol turun orun hansi tumen cheteng kheng dut lata anutin abang phutum na chini lo lahai cheteng ason cheteng kheng dut ta thekdam long nang kok lo chok bo Capap mo pen nanti Mondol tum long le ka chuthak tum penang tum do labang so Mondol tum amen pangdak jiman Mondol amen da pangdak po number 1 bangke turun rongpi bangke asomar men doji asomar men dui apiso men dui akorte men dui a family men dui adon raba men anda do turun rongpi number 2 bangke lamjir terang alang lida amena men da do amena men cibitan da do apiso men da do asomar men da do lapen bijoy kro Mondol ta lason thak si torun rongpi ka cheplang ason thok si bijoy kro da dolo lapen Albert Teron alang li bangke mastermind hulang torun men da danger mulang Albert Teron bangke kachoma tha thu bangke la beneficiaries longle kana hok dun wek abang phu tu ma phan jong si Albert Teron phan lapen torun rongpi phan jong si chingki ke pulotang te longle ta commercial longle ta la tumi agriculture pingchong pidet residential along leta agriculture pingchong pidet ola puson ta latum claim alang litum knowledge ke do dim anamangke ba alang litum kelong dunji beneficiaries long tangka kichu dun long ji polong anmangke alang litum agriculture along leta commercial pingchong pidet lahai ke nang litum amlukhi block 1 2 3 4 on thegam long ko lapen interesting alam mangke nang litum manghumi meji pini nang litum nang thanang tung irrigation sonson ke amlukhi block 1 long langdang lo polong te amlukhi pen kilometer hini bagdo sidame kilometer hini irrigation ta 4 way long non amen do dunda lage afo irrigation ning jar chorma ma torun rong pen Tensing Rong pinang rung kong ma 4 way long nang bi kok lo lapen ke ko do thulang hola rong plim plam long citron hola da chemical industry do
halata phore ben 2 kilometer dola 2 kilometer doko hona bang nang rung ko lo tensing rong pi to ma lasi tensing rong pi ke chok che lo pusi ni tu pini erset prungsan ben nang dhana nang ko lo alang li phan council long sharing lo pang ni mane la ke siri ma phan lang teng pa hon lo lasi alang li phan tong se kot ben council sortum ching sai nang po pasu nang po anu kapre kan padu nang po alang li le dobong lo polo tang te long le kan hok dun vek abang pho tung ke lage aba pelo ha compensation chelong le lo la pen ako kisuman lam dolang nitum kar jutun tulong hala so lamang ni tulong approve ve sida me la son si che than bom lo non ke rong a jo ke latum 10% jong si amortiso phan amortiso pen Mr. Tensing rong pi kala phan jong si amortiso ke lage em lo non council long ke alang li ke actually ke daga hat ave daga ini ke tum kala la pelo ho